encontré un rincón especial donde hablar y divertirte en un mismo lugar. Diversión, amistad y momentos sin igual. Gremio HXL es tu lugar ideal. Temas variados en un mismo lugar. Social Geek, gaming o algo más serio, fácil de encontrar. Conocer gente, aprender, divertirte y más. Aquí todo fluye en un mismo lugar. Únete ya a Gremio HXL, un grupo de comunidades hechas para ti. Conversar y conocer amigos sin parar. Descubre este mundo digital. Proyectos, eventos y mil cosas más. Herramientas y bots para servirte. Con Lira a bordo todo es posible. HXL es tu lugar, ven y lo verás. Desde Discord hasta cualquier espacio digital, con sectores temáticos y sus comunidades listas para disfrutar y explorar. Calidad garantizada en cada comunidad, con estrellas que premian su actividad. Aquí no hay relleno, solo lo esencial. Todo fue pensado para ti de forma ideal. Conoce otros usuarios con tus mismos intereses, un montón de cosas por hacer y oportunidades en cada comunidad de nuestro grupo ideal. Lira te guía y te sirve con dedicación. En Gremio HXL hay algo especial, todo está hecho con dedicación real. Proyectos que mejoran nuestra calidad, la experiencia aquí empieza por ti. Un staff presente que te quiere ayudar y un entorno sano para disfrutar. Conoce, comparte, se parte ya. Gremio HXL, tu nuevo hogar digital. Únete a Gremio HXL ya. Haz amigos, vive nuevos momentos y diviértete, donde la comunidad crece día a día para ti. Y cada usuario vive una experiencia sin igual. Disfruta el momento, sé parte de esto. Gremio HXL, el viaje digital perfecto, con Lira ofreciéndote una experiencia